se concentre. Ouais. Cette fois, on va jusqu'au bout et on improvise. C'est parti. Oh non, c'est pas vrai, il est mort. Voilà, c'est ma faute. J'aurais jamais dû lui demander d'aller chercher ça. Attention, il est peut-être contagieux, il a peut-être chopé un truc, on sait pas. Mais non, il s'est noyé en traversant. Hey, tu es vivant. Il est vivant. Oui, quelle chance. Oh, je t'aime, toi. Tu m'as fait peur. J'ai cru que j'allais faire un fafarctus. Tadam! Hein? Hey, c'est pas vrai. T'as réussi à l'avoir. T'as volé un poil du vieux grincheux. Ça a dû lui faire mal au bobotin. Les enfants, ouh. On est mal. Très mal. Coucou. Hey, salut Sylvie. Qu'est-ce que tu as fait? Mais je vais tout expliquer. C'est assez incroyable. On était au bord de l'eau. Ah, vous m'avez réveillé. Hey. Excuse-moi, tonton. Tarzan. Je voulais pas te mettre en colère, tu vois. Tu m'as arraché un poil de fesse. C'était la cuisse. Il pensait pas. Ne prends pas sa défense, c'est intolérable. Comprends-le. Depuis quand on vole les poils des fesses des gens, hein? Mais tu en as plein d'autres. Tu délires, ma vieille. Où va le monde si on ne peut plus dormir sans se faire voler ses propres poils? C'est bien un petit homme, ils sont prêts à tout. Ils ne sont pas comme nous. Eh ben c'est bien. Vous pouvez vous applaudir.